igihe dutaha mu 2000 byari compliqué kuko ntitwa twibuka Burundi ntitubwibuka kwera twari tukiri batonya cyane twari turi batonya hamusha dukura imyaka 5 turi mu yindi milieu na umva indi milieu itandukanye mu Burundi donc utashe idée gutaha mu Burundi twatari kuri izwa bimeze ntitwari tuzi Burundi iyo hari twari turabana cyane papa yakuna sport vakera genre twamukukiye ama activité yiwe gasanga mu weekend agiye muri community y'abarundi bakina basket bakina football bakina handball mama akina volleyball donc mwari muri hehe atoti mu Russia papa akina basket mama akina volleyball hama turi mukaja muri Italie papa mama iyo sakanye na basket hama twana muri sac basket mwa kwishuye twakina football beaucoup plus basket twakinye gake vraiment football en classe secondaire primaire la majorité primaire nakina football mu Burundi bariko barijukira kunda basket cyane gose ariko no musi ntatereza basket nziza dufise nk'aba diaspora bakunda igihugu nk'aba diaspora bakunda basket ni cyo kintu koko nk'umugambi ufise ubwo yavuga ati non quand même faut que tugira terrain nziza abantu baguma dutwenga abateri yabo uzinje gutwenga chiniuka nze kuri Twitter la fois passée l'année passée bakora dutwenga nze ngo différence ya BK Arena le département en fait en même temps like ça nous touche en tant que diaspora en tout cas ngandi bazana même pas juste mu diaspora umuntu wese mu Burundi akunda basket biramukorako. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye nizera ko meze neza nk'umurose mwiriwe canke muramutse bivanye na mwerere. My name is Frank Di Answa ini Magic Channel TV ndagwikaze wose uri kwadukikana uri kwitukana mu Burundi mu Rwanda muri Congo muri Tanzania muri Kenya bariko tukina bari Buraya bari muri Amerika bari mu bihugu vy'abarabu Arabie Saoudite na Oman ndetse na handi hagiye hatandukanye ndakora mu kije n'umunsi udasanzwe kandi atugira amahirwe kwakira umutumire adasanzwe ni umujene kandi akabasanzwe ari mu diaspora ariko kandi yaje gukorera ibikorwa vyiwe mu Burundi amatuzogena vyinshi bigiye bitandukanye amatwigishanye najye kandi turi muri Sama. Karibu sana. Merci. Umeze neza. Sawa makana. Mvuze kuri umujene. Hagiye urashana umujene. Urashana umujene. Ça dépend umujene tu me définis ça gute. Bon umujene abatambaye impeta. Entretenant ntayo wambaye. Kuri wowe uri iki? Tromper l'ennemi. Uri iki? Andi umujene. Urashana umujene. Ça dépend. Umujene. Et urashaka umujene marié la question c'est kushika à 35 ans. Yes, urashari musi 35. Ni musi 35. Wow, urashari mujene. C'est mujene. Yes, n'umujene kuma tuganira vyinshi bigiye tandukanye ukanza widondora abakunzi ba Magic Channel d'abord. Okay, nitwa Filiole Muimpundu nkabandi Murundi. Ngandi installé mu Burundi pour le moment. Hama ibikorwa vya misi usanzwe bikorera he? Ibikorwa vya misi yose jewe ntwara ishami ryitwa New Vision Pro Services. Tukatwa kamata basket, tugira rénovation, opération et exploitation matériel basket. Et go. En plus de ça, tukaba une filière nshasha y'ama académie basket. Uno musi uri mu Burundi ariko kandi umwanya munini umara he? Umwanya munini ndamara mu bindi bihugu bro ndavoyaje cyane uravoyaje cyane bon yes imbere ko duja gushika mu bihugu kandi uvoyaje twanka tumenye bega uto turaganira ninde uri umujene ameze gute umujene wakuze umeze gute d'abord kugira ngo twumve tuze guhurira niyo vision uri mu no musi ukuze umujene ameze gute wakuriye hehe nakuriye mu buto bwanje nakuriye mu Burundi hama turavoyaje mu vye mu diplomate turavoyaje tuba hanze tugaruka mu Burundi dans les années 2000 En 2000, j'ai fait école primaire, moitié école primaire, Hamachaniga secondaire, puis Saint-Esprit. Hamachanamo chinois. J'ai fait 10 ans en Chine. Hamachantaha, 2 ans au Burundi, je suis à Dubaï maintenant. Ego. En fait, umuntu ageje kumviriza ubuzima bwawe n'ubuzima bw'umuntu kuva kiri muto yagumye agenda. En fait, ubuzima bw'umuntu yagumye agenda buratandukanye n'ubuzima bw'umuntu yagumye ngaha anya. Donc uragutse cyane mu mutwe. Mu buto bwawe wakuze umujene akunda gukinira mu biki? Uba mu biki cyane. Sport. Kugira ngo uze gufata na vision uri muno muzi. Vision ndi muno. En fait, twakuze mi famille kuna sport. Papa yakuna sport vakera genre twamukukiye ama activité yiwe gasanga mu weekend agiye muri community y'abarundi bakina basket bakina football bakina handball mama akina volleyball donc mwari muri hehe atoti mu Russia papa akina basket mama akina volleyball hama turi mukaja muri Italie papa mama iyo sakanye na basket hama twana muri sac basket mwa kwishuye twakina football beaucoup plus basket twakinye gake vraiment football en classe secondaire primaire la majorité primaire nakina football nagiye gukina basket ngarutse mu Burundi
niga 4e primaire 4e 5e primaire nyuma natangukana basket yego. Bon, d'abord umuntu arumviriza arumva yuko muri 4e mwarugarutse mu Burundi. Ça veut dire que wavukiye mu Burundi hama ushaka kumenya igihe nyirizagiye birakurikirana kugira ngo tuze kukumenya koko. Navuye mu Burundi 1995 cyangwa ngaruka muri 2000. 95 niho wava mu Burundi. Yego. Ugaruka 2000. Ubuzima cyatanga kwinstara ngaha anya. Yego. Ubuzima bwo kwinstara mu Burundi nk'umuntu atavukiye mu Burundi canke bon ubuzima ubutonya atabaye mu Burundi atakuriye mu Burundi bwarakoroheye cyane burya. Umwana wa 4e haba ari ibintu amenyereye. En fait nibatswe ikibazo cyane nagize nari plus ikibazo c'indimi ikirundi carangora cyane ko en fait ukuriye hanze nakuze mvuga ifaransa navuga ifaransa conyene. Donc garutse ino yari gushaka kumenya ikirundi nagitahura mbwa carangora kuvuga. Amapara après turiga buke kirundi turakimenya buke namwe uza gutanga ngo mvange nuko nyine bimeze. Hama turiga ikirundi en fait byangoye cyane kwiyadapta ku kirimi mbwa kugira abagenzi byari bigoye kwa primaire aho twiga bari ku Gifaransa on a même ku Gifaransa donc ça pas été compliqué bwa tugira abagenzi. Yego. Yes. Bon, wa mu jeune yakurira hanze, wa mu jeune yakuru n'umusakura mu Burusiya eje akaja muri Italy. Bwari ubuzima bukoroheye wari ufite vision imeze gute muri wewe? Ukiri umwana urakuke juste yabyo kujanye mais sinon asigaye papa ya personnalité wawe uri umwana sano kerebutse ukuna kugira abagenzi benshi kwiruka sport en fait nibaza ko sport ariyo ihiunisa abantu benshi donc nibaza ko twigitwa byatoroye je na grand frère gitwa byatoroye nikora tukunda sport abana benshi twahura mu sport twahuye football umwe bwuguruguru nyine twiruka mais football twakuze dukunda football cyane donc byatoroye kugira abagenzi abanye esprit sportif yamyeho twakure muri famille kuna sport donc niho byadufashe kuca tukira abagenzi benshi. Yego. Bon abana benshi bakuriye hanze birabagura cyane gufata niwo kongera kandi kugaruka mu Burundi. Igihe ugaruka mu Burundi waramaze guca ubwenge vyari bihimeze gute? Urumva ko kugiye kwiyadapta mu Burundi koko kandi igihe dutaha 2000 byari compliqué kuko ntitwa twibuka Burundi. Ntatubwiuka kwera twari tukiri batonya cyane twari turi batonya hamusha dukura imyaka 5 turi mu yindi milieu na umva indi milieu itandukanye mu Burundi donc utashe idée gutaha mu Burundi twatari kuri izwa bimeze ntitwatari tuzi Burundi iyo hari twari turabana cyane muzi iyo hari nagiye 4 ans à 4 ans nta idée mafise yahondi we wati kuna hinde environnement wati cyane turi ne ko akanye wati si Burundi urumva hamugaruse ahantu none kumenga amaro basamwe nawe twatubona ne kumenya babazungu bagiye hehe numva c'est bizarre c'est bizarre muri cyambre tukigaruka nyine byari bigoye kuko tumenga ni turi muhira ko yo ubwenge twari turi hanze donc tugarutse no c'était plus gutahura yuko twatashe mugabo c'était assez bizarre. Manti aha nta tuzi nta tuzi ikiri tugitahura exactement ko kimeze après toi adapté taxe abagenzi hama la vie continue. Secondaire wahereje ngaha mu Burundi. Yego. Ukimara gweza secondaire wagumye uri ngaha mu Burundi cyangwa warafashe urasura kandi uragenda? Nacengenda non c'est bourse yo kwiga mu Chinois donc j'ai fait 10 ans en Chine et 10 ans en Chine. Yes. Bon, kadufatire kuri ico kintu nyene. Muri Chine abajone benshi barakunda kujayo. Benshi ariko benshi no musi bamaze kwafata yuko benshi bagiye gusanyira kwiga atakindi atabundi buzima umujone ashobora gukora ageze muri Chine. Mbega ko niko bimeze. Ugeze muri Chine ntakira kimushobora kwimarira atari mu mutwe. Nta gato. En fait mu Chinois hari amakategori. Fate kategori 3. Hari kategori y'abagenda bagiye kwiga. Abanyeshuri benshi kwa Chine iratanga bourse menshi yo kwiga. Je nagiye en tant que boursier. Harano anu partie ya mbere abagiye kwiga, hari partie yagiye kuri business. Usanga basanga muri Sud, Guangzhou, Shenzhen, iwo abantu bagiye kurangura n'ibiki bagiye kurondera ubuzima bwo kudandaza. Kandi nandi ba businessman basanzwe bafite ama projet yabo bagiye korera hariya. Mais sinon uri umunyeshuri akazura karonka kwiga Icyongereza je namu coach wa basket kuva muri 2012 natangiye kuga makana de basket namu coach de basket gushika 2012 à 2020. Really? No kwiga Icyongereza haruzi ku DJ mu DJ akazi kanje kambe kari ku DJ niyo kazi kambe nakoze. Uzoga muri Chine buryo buroroshe
fan de Fabio sinazi ko bivana na personality y'umuntu kuko je ntibwangoye nashitse ahantu hari abarundi ishuri nize ko hari abarundi batatu bahizeko cyatwa abagenzi hamaca nimuka kwindi shure kishangaye hari undi murundi kazi hama niyo fan de fan like sport je sport ni ntabaye vra sport narahuye nanagize abagenzi benshi bigo bitandukanye dore mi basket tore mi basket abashinwa muri Afrique du Sud mu Rwanda mu Tanzania muri Corée like twahuye n'abagenzi benshi juste pour quoi na chimie sport le sport m'a beaucoup aidé. Yes, inyuma yo kuva muri Chine mu myaka 10 experience iyo myaka 10 wakuye muri Chine umurundi wese yo kwigira ko niye nasko experience ya mbere niyo kwibako kuko iyo myaka 10 n'amanye myaka 10 ari jenye nibeshaho à part na mu boursier en plus de 5 ans c'est na part time job en fait niyo idée y'umuntu ari hanze dutangwa kurondera ubuzima kirikare nta muntu yoja kuba hanze ngo ugume wicaye ngaha baze ko mu vyazo konka $1 ive hehe non umuntu wese yize hanze en tout cas la plupart y'abagenzi banje mu Chino bateye kurondera ubuzi bakiri bato vama wava kwishure uzi yuko urarondera part time job uragenda usfa tukigisha icongereza kwigisha igifaransa uhagira ubwozi bw'ubu DJ kuhagira ubwozi bwa basket nk'ivyo en tout cas ubuzi uramenya kwibako ukamenya kwiga amahera kujo uziti ko ntashima vacances tikende nje ndayirihira nshobora mu vyeti ndiye tikende kuri ntaye aci umaze imyaka 10 mu Shinwa yuko nubwo mu vyeti nguri tike mushaka utaha mu Burundi vacances ni panga vacances yo mbanzi yuko ntuzenya nko kuri Noel ndaga surprise abavyeyi kwa kenshi nata kuri Noel niga kera tamwe juillet ko mafisa kazi kenshi juillet août na septembre mafisa kazi kenshi je préfère gutaha décembre akazi kagabanutse mais sinon like kinchambre wigira ko uri hanze kwibako biziganya amahera utangira amaprojet kirikare umwanya ugifise aho hantu ushaka kweganya amahera y'amadevise yeganya bike hamutangure kugira amaprojet hari abantu n'umunsi bashika hanze akabona ko agomba atangure kugikirori agoma tangure kuko kuspendinga amahera babona yasiga mu Burundi tangure kuba gutuma babaho neza gutuma genre babona ko akaze imana imwe kwanza kuri abo bantu hari ushobora kugenda donc avuga ati ngiye gutagata gutagatira hanze ngo biroroshe mwabirabaho kuko en fait uravye valeur y'amahera en fait bahimba menshi ona nko mu Shinwa mvugire au mu Shinwa ufite nka part time job yo kwishicongereza urahema nk'iyo dufate $25 kwisaha gasanga par semaine wigisha nk'amasaha nka 20 kare nk'iyo $500 iyo $500 utamenye ukuntu uvyifatamwo par semaine hawa wakoze amasaha 10 ni menshi atwigisha ugaragusha no kwigisha icongereza utakumva reka ngaho kigisha icongereza kabuzi kuri iyo $25 kwisaha kusama amasaha 10 par semaine cyangwa même like you amasaha 10 ku kwezi uzi ko uragiye noti like $250 like $500 inoti wayiganije hari abantu les gens like batamenya ukuntu amara boyabika ugasanga ibinye mvuze byo gutagata ugasanga iPhone igezweho telefone igezweho ibiki byose mwa usanga agize gutaha mu Burundi ari mu Burundi akasama mvuze imashon de poche abye how ufise iPhone yashasha ufise ama iWatch ufise ibiki mbwa agent de poche ntawe wabitse like birabaho vraiment yes inyuma yo kuva mu Bushinwa waragarutse mu Burundi ni giki cyari cyo kuzanye kuko mu Burundi wamaze guca ubwenge urazi ico ushaka uraza aho ugomba gushika ande 2018 ni giki cyari kuzanye mu Burundi enfin nagenda ta kenshi nibaza la première fois natashe 2011 2011 natashe kubera gukumbura muhira umwaka wa mbere nagiye 2010 umwaka wa mbere 2011 wowe wakumbuye no umwaka wa mbere ntwari woroshe na gatonya hari yagoye umwaka wa mbere kwa yari umwaka w'ikirimi kandi twari abaétranger benshi abarundi babiri abaétranger benshi cyane magushuva rero ngaho ati umuntu twari kumwe ngaratashe tire ngo wasikaye ngaje nyene kandi amashoti bace bataha kuko année de langue yabitandukanye n'ivyo uzokwiga donc université bacuja kuja ku université donc twese twari turi ngo twohura dufate nka université y'u Burundi kabuze yuko twese mzenye kwezi kurikira makurikira twese tugiye mu ntara zitandukanye donc fin de fin il fallait que tugenda mais nico wipanga gasana navyeti ntuza gutaha 2011
nkamona yuko ati umusha ntiyoroshe mugabo byari biryoshe quand même hama ifi n'umse nayo kujako yari meze neza yari mu Burundi kazi nandi Barundi na nsanzwe nzi et donc je me suis attaqué en 2013 juste les vacances juillet Natasha mi-juillet je pense 2013 hama 2016 décembre namaze gutahura yuko il faut continuer 2013 non 2014 Natasha 2015 Natasha 2016 fin décembre il y a 2016 jusqu'à la deuxième semaine troisième semaine de janvier nacyo nsubira inyuma niho rero natandatu tutu idée tumigambi nshaka gukora njya projet twakoze ya basket njya nanse muri 2015 yari projet yanse muri 2015 hamsha ta 2016 kuraba amalieu nshaka kubakamo terrain ya basket 2017 ndasubira inyuma cyasubira kandi 2018 ndasubira indi étude hama 2018 ndasubira gukora master 2020 ndagaruka avec covid mbaye nsarenga hano muti okay akazi dutangura akazi yes ba uri mu majwen bariko babarundi bakuriye hanze ariko biyumvira cyane guteza imbere igusha cy'u Burundi hari amateriel ya basket uri kurubaka muri Saint Esprit ni projet diteguye gute mbega ni wowe nyene ugatwe cyakawe canke urafise abandi bavuga ati baraguha umugambi hamuka bakorera mbega koko ni projet wavuga ati non ni financement di wanje ndaza gushira mu buryo bwanje hama nubakiyogera igihugu cyacu gitera imbere. Ok. En fait, le projet, projet personnel. C'est en 2015. En 2015, nous partons bien dans le scouting. Nous avons eu un choc au Bakam. J'ai garuka 2018, 2020 avec Covid. Nous avons des entreprises. Dagurani vyuma ano sinskuma kusante skumura amano dufise. Niyo amano hari mu Burundi. Exemplaire ya mbere amano hari ngaha. Avec 2020, il y a eu des entreprises quoi. Il y a des gens qui confinement, il faut pas que tu sois canif qui vient aussi. Chamadagira, il y a une achat, il y a un équipement. Donc j'ai fait fournir ma équipement comme équipe. En France, j'ai mis un basket, en France, ma maillot. Uma equipe aqui na Mamayo, nous avons fait un Mamayo, tout comme au Chinois, nous avons Dubaï, nous avons Turquie, nous avons qualité bashaka. Et donc par après 2022, on a essayé avec le Saint-Esprit, nous avons déjà pris entente, on est reparti à Dubaï. 2023, j'étais en vacances 2023. J'ai signé un contrat avec le lycée du Saint-Esprit. Du coup, nous avons une exploitation intérieure basket, une rénovation et une exploitation intérieure basket. À ma fin, il y a j'ai personnellement plus un partenaire pour ma diaspora, et l'idée c'était plus nous atangwe niko najuka ngaha ku Saint Esprit no nakinira umva niyo nize niyo nakuriye niyo chaque fois nashima vacances niyo nkina basket moi nkama nidoga yuko le terrain etameze neza nkama nidoga je me suis dit pourquoi nkama nidoga kandi nshobora guhindura ibintu donc je m'attire sinon qui était un basket et donc avec tout le inauguration officielle le 1er juin 2024 nous tuguriye ata basket. Yes, no most tugira ije kurama basket mu Burundi iriko iratera imbere. Ariko tugeje kuraba ibibuga dufite mu Burundi ubona ko ari ibibuga bikiri nyuma cyane gose. Atari ibibuga ubona ko bya kijambere. Uno munsi abantu benshi mu Burundi bariko barijukira kunda basket cyane gose. Ariko no munsi ntatereza basket nziza dufise. Nk'aba diaspora bakunda igihugu nk'aba diaspora bakunda basket ni cyo kintu koko nk'umugambi ufise ubwo yavuga ati non quand même faut que tugira terrain nziza. Abantu baguma dutwenga abateri yabo uzinje gutwenga chinibuka nze kuri Twitter la fois passée l'année passée bakora dutwenga nze ngo différence ya BK Arena le département en fait en même temps like ça nous touche en tant que diaspora. En tout cas ngandi baza même pas juste mu diaspora umuntu wese mu Burundi akunda basket biramukora ko yuko dutwenga na matanga basket dufise kandi c'est pas yuko tubuze uburyo burahari juste créativité yo kumenya ibyo duhindura ni toi juste le terrain basket à Saint-Esprit il y a un exemplaire il dushoboye kubaka yatanye yubatse ajyanye ikubaswa norme ya FIBA vraiment internationaux gusa il y a un terrain d'entraînement donc on a un terrain d'entraînement ko espace toi gize espace non il y a un espace juste anashaka gukinira basket indani niwo bibonye n'ibinji indani le reste je pour tour muri match hands ndushaka umuntu aziko aje gukina basket aje kuryoherwa naza kinira indani mais sinon
dufise projet yo kubaka n'amatara basket tuyagwize umatwara muri nord dushaka terrain muri centre n'indi zone zo muri sud tugize amatara basket kuko turakeneye infrastructure nziza quand en même temps ukina kwitana nziza niho na niveau yawe iduga par rapport y'abantu nta kunoga umukina kwiyatana isima y'utoboro ano asudiriye yahengamye gasanga gashobora ko ushobora kwevoluer au même niveau y'abandi c'est pas possible. Yes, bon. Ugereje kuraba abakinyi bacu bakinira ngaha kuri terre kuri département iyo bagiye ku matere meza akora vyiza gusumba mbega iyo bakinira ku matere meza ngari wacu bageze hanze ubona bo kuri biti. Ouais, c'est ça. En fait, un exemple, nabonye na pas consomma article de mon coach au Sud-Soudan. Kasi yuko nabone bakuze nzenye bashise mu Olympique mugaba niko ntatanime ifutse bafise. En fait, iyo parti ya mbere ibikenewe cyane muri mu vyukora byose abari kugira yo urukundo rw'ico ushaka gukora. Abarundi bakunda basket. Abarundi ni benshi bakunda basket kandi benshi bazi gukina basket. Donc ico nduhuze niyo appui y'infrastructure ashobora kudufasha amaterre meza iyo equipment nziza ashobora kudufasha gutera imbere. Iyo twaba dufise amaterre meza nk'ama indoor dufise nka terrain ifutse souffle ya rien n'ubwo twari kuya kwa Big Arena like you time ifutse kuko ati match peu importe amasa match iraza gukina kandi ko ziko nije ntuze tukina kwisima dukinira kuri ijya matière imeze neza mwe manshi bita gomme bien juste bicha bifasha birafasha non seulement le développement afasha ntuze na évolution basket mais aussi longévité. Kwa amanuze ama blessure bashi bagira ni par rapport ya tantu akiniye ko nka récemment de granuze nyaka rénovation kuri département hajya barabakina hora hanyerera twarasubiyemo gatonya turahindura amakusha mwamwe kugira ntaswe kunyerera donc haro utuntu tumwe dukwiye gusora gauche à droite juste kugira basket évolue mu Burundi. Yes, tuni mu gihe aho ubona ko aba diaspora benshi bariko barijukira cyane kuza gukora ibikorwa vyabo mu Burundi, turi mu gihe ubona ko benshi bariko barabona ko gukunda igihugu cabo arico kugikenewe ariko kandi hari n'abandi benshi batarabitahura kuza ko investisa mu Burundi okubaka ibintu bikomeye n'ibindi byose bigiye bitandukanye. Message d'abord ku Barundi baba mu mahanga ariko batinya cyane ngo investisa mu Burundi. En fait, igituma bigoye kuza kwemeza mu Burundi ni kwera iyo devaluation ya dollar kwa twese fin de fin munakoreye amahera kuri amadevize bazenga kuri marché ukawuzi yuko uno munsi iyo sima uguze 35000 en moins de 24 heures, le lendemain, explique 42 000. En fait, il y a des dévaluation mahera. En fait, tu sens qu'il y a un retour sur l'investissement. Pourquoi projet panga? Amahera kurashiramu. Fin de fin, j'ai aussi il terrain et basket facile de sur 150 millions. 150 millions. Clairement, de agaro enzo nkeneye ni bandisha rentrée, ni bandisha bini tibzo fatamanga na gutyo. Donc ça crew baka ici boom. Il veut 35 000, 42 000, 50 000. Ça va faire la béton, il a 12 prix. Like, il vient se gagner la dougue. Donc, quand en même temps, like, senior champion politique, on est safe au Burundi, il nous dit Gitoro. En plus, like, Gitoro, en fait, peu importe, il faut que la chose, Gitoro qui soit affecté nous aussi. Pourquoi il faut que le déplacement, il y a ciment, il y a livraison, il y a ciment, il y a ça va affecter. Donc, le goyer. C'est pas ko bigoye cyane kuza mu Burundi mwa cyane guharura amahera kunzo yagarura mu Burundi niyo idendende usa gushaka guconsidérer ati okay amaranzo agarura gute niyo partie ya bigoye mais sinon like l'idée kuza kwamvisa bashi bayishaka ndashaka inzu bashaka kuza mu Burundi mugabo mubati tunumunsi ngo ahingwane yibi umuntu nkangwane yibi ingorane nyinshi zikunda gushikira ba diaspora iyo baje ngaha mu Burundi barananizwa cyane kubaha impusha nimbarana kumbura agomba kugura ugasanga biri kubera murusha ugasanga hagiyemo amatati menshi agiye atandukanye so nimba atashoboye gushika mu Burundi akaba yatumye abantu bakamwiba amafaranga izo ngaya nyinshi bakunda benshi gushikirwa ariko kandi benshi n'abamaze kubona neza ko bon vomye basinshike muhira vomye nshike kuza kandi kuvyitegurira ariko kandi nkuko bivuze ati benshi barashaka kuza ko investisa mu Burundi ariko intambamye nyinshi mukunda guhura nazo cyane nizi ntaba cyane en fait nibaze iyo haba hari iyo système il est informatisé kugira uzi ko ama documents ukeneye kugira ngo investissement yawe yose online arahari kazi yuko ari ziri numéré 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tibi vyose wabikwiriye nous déposer aha cyami déposer online like vyose ufise ama droit yawe yukubaka ivyo ushaka vyose ngwije byakwa bidufasha cyane
mwa ushobora gushanga continue ati nja hehe de umba ubanza naka ati ati nja muri office yihe ukava muri office ugiye muri basanga mutera umba tu tournes en rond kumuzunguruka ukabura exactement aho uja kubaza kandi kenshi abantu mu diaspora yatashe ntituba tubashe pour de bon like donc c'est ubuzi dusize inyuma donc ubusi umwanya uri limité ka ushaka kunyawusa ibyo ndose ubikore mwa kwa kenshi baragusaba yuko présence physique barayisaba donc uraza présence physique yawe ugasanga umwanya muri 2 mois like nivyo ashaka gukora ntavyo barangije kuko amabyo ucamo ni menshi cyangwa shaka ahantu bati yo kinti naje kuraba ati nje gusabiye no munsi ndekete ngo sihari Tinazo kajyari ngo yaduze ruguru ngo arimanze imagine tinone je kuna fise ba projet kandi mfite indege nkajya yejo twindagiza gute tira wundi muntu utuma nawe afite ni gahunda ziwe usanga projet yawe irakwegutse numva iyo twari dufite iyo système iri informatisé cyangwa nubwo système iri direct uzi ti no munsi ti document yawe ufite amahoro kenshi hanze akora ku mahoro vous avez bien sûr rendez-vous ti entre 10h 10h30 il y a un espace wawe muzamura abantu 10 kazi ko mumwe tumwakira mu espace ya 2 minutes 3 minutes ça document zawe directement guhereza kuko en fait ukuntu système yacu iri slow iri très lent usanga ama projet yawe akumva de yo séjour yawe ko we temps de séjour yawe nani ma dépense kuragira usanga amara yogiye muri investissement yawe uko dépense nga mu Burundi mu cyo gitoro ama loisir yandi sur le côté kweri ki kwa ivyo rushaka gukora nkabihejeje kora système itakureje guhe igufaciliter iyo investissement yawe igufaciliter ma projet yawe kuyanyarutsa mu mwanya wewe uteganyije okay bon ni gikisho wagira ngo aba diaspora sho korohererwa mu bikorwa vyabo vya misi yose makani bazokwame bibwa il faut informatiser ama système yose basi iyo byakunda biko byose ama documents yasabira online wati gusa ko ziti dukeneye présence physique yawe ya signature ça il faut de passeport yawe signature we ushika ngaha usinye hama ntuzenya uronka ama documents yawe kuko benshi ni nzwana bagira bagengwa nzo gushika ngaho gasanga utangwe ama projet a zero le tout indyo sa ndimo so rukeneye wikoreye byose ngaho muze gushika duhanduhita ama produits zikenewe mutubwiye system nimba ari mission ya infrastructure timukeneye kuba ibinini mu kisabira ngaha tubate ubuha irafise in office yabo baza muri ubuha kafise iyo site yabo byose ama details ariko kazi ko byose informatisé bom la complément amanuzenya document donc c'est PDF bari gusigner bati okay hasigaye yukuza uzane photo passeport uzane ntuzenya uzane usinye ko uzane no muntu azuga procuration uzuga kureka inzi wawe ivyo dufasha cyane vraiment yes tumaziye kinini turirira ko dukora ikibuga kijambere cha basket ni gikico kumbure kugira ngo abanyamitaye cyangwa aba diaspora bashobore kwitunganyiriza bonyene hama bakatwubakira stade nziza ya basket wazi bega birakunda koko canke Ndoto hari umugenzi yivuze rafa passé ndamwita umugenzi muri satu muri diaspora Fabrice ujya ubaka nation avuze ko nga aba diaspora bayishatse kubukwa ijya soko rya Bujumbura le problème hagaze c'est pas yuko aba diaspora ntibazi ko aba diaspora usafsa mahera aba diaspora bakubitise bakenye kuba hanze ntivyoroshe en fait abantu benshi bazi ko umuntu abaye hanze yuko abaye ubuzima bwiza ama taxes samwe like ama dépenses samwe donc hari mu matamuro ngo ati jenje kuruka mu Burundi kuri $200 yanje uto direction ga 1,200,000 kuri 1,200,000 yanje 2 semaines yo jamna arena 2-3 fois en fait aba diaspora beaucoup bakata basket aba diaspora beaucoup kisoko mais le problème nuko dushaka ko aba diaspora byose ko n'aba diaspora kuri ko aba diaspora kaduhere kwitwe nyine aba diaspora barahari arafisa mahera vraiment hari n'abadafisa mahera kandi n'ubusa mahera simakaze kwiyamfisa mu Burundi kandi niyo mukunda kubwiga retour sur l'investissement none basaba mahera kugira tubaki intuze yo tam basket la fin de faro volontariat uti okinda tanze yo $200 ndase yo $500 ndase cyo gihumbi juste pour afashe guteza imbere mais par rapport gusumba ngo amahera ngo binjije ngo agiye he ku match à basket en tout cas faire bien inja 20 millions 30 millions je sais pas 40 millions c'est exactement le chiffre à match déjà he ko la fois passée hagze ko baja mi Tanzania ngo nuzenga no habaki mi Tanzania ngo nuzengo ngo runani ngo diaspora y'abanyarunani ngo nibo barishe ngo voyage yose ngo dinamo ntiyarishe umacisa amatati wangu numva kamara twakutije ngo tuziyo yagiye ibintu nk'ivyo en fait ça décourage aba diaspora oti twe twatanze inoti tuzi inoti yagiye
En fait, c'est ça, il y a suivi, il y a transparency, like, yuko une chose wana bi transparent. Amia toi exactement quoi ngana. Ti hakozwe ibi ni. En fait, ni akujya uzwanga ntuze nya mabaraje yubatswe gusanga no tiratanze mbwa fana kuja kuraba nta kintu cyubatswe. En fait, twamaze kuja miyo insécurité. Par rapport à ma dépense tugira, ou dit yuko ata retour sur l'investissement izoba kuko amararanyika. Dans tant que mu diaspora, turabibona turi hanze turabisoma. Ça fait peur. Kiraheherera. Il y a une politique qui ninjira. Il y a une politique qui ninjira mu ivyo. Bon, ukuri tukuvuge. Kubera ko abo bantu bayanyikisha batavyumvise yuko bariko bakora amakosa, hari abantu benshi bavyidogera ntibashobora kubiheba. Je m'envoie juste à la diaspora, partir à la diaspora. Je ne vais pas commenter sur ça. On va partir à la diaspora. Tu as chaque investisseur. Tu as chaque vraiment quand tu as guteza imbere Burundi. Ni exemple nyine ikuye kwa Fabrice yaje akagira ama projet yiwe en même temps ukeneye niyo backup ya mabanki gufasha abandi investisseurs sur le côté gufasha batahura iyo vision twakati en basket tutashaka kugira en basket kwa kati en basket ifoot c'est birashoboka aba diaspora botera kandi mara botanga yo ari menshi cyane ngale c'est plus nuko yo insécurité d'office yuko hari gitotanga amahera amayo sakanyika récemment Aratwara fait Babou l'histoire se connaît turazi kuntagenze haramara yanyitse none en tant que diaspora uzi ko tijana shaka guteza imbere basket ndatanze yo noti mwumva ati muri ya noti yanyitse yiwanje yarimo wasuka wimizi wafu reka c'est ça en fait nico kibazo wa diaspora fils kwa bisaba bishaka kwambesisa mugabo iyo partie a suivi kuronka wa muntu ari honnête azokura byose hama ibigende neza c'est ça le problème mais sinon amahera kinshi cyane mais en même temps amara no mu Barundi ngaha amahera ngaha Marundi arahari donc ikibazo gihari mu Burundi tubuze abizigigo exactement imwe mu mpamvu gituma hariho ibintu bidatera imbere niho ko atabizigigo bahari umwe wese abashaka kujya wenyene bon kujya wenyene je sais pas exactement yuko ari kujya wenyene umva tuzi circuit kuno bigenda hashobora kujya batanu hari igihumbi bashonje alors que iyo basangira bose byari kuba byiza cyane gusumuguze wasanga hariye batanu. Non mais le problème en tant qu'investisseur like le problème si yo ujya tu ni juste kubona yuko ibintu twakontribuyemmo yuko gens twataze ko mahera cubatswe kugira twubake nka Big Arena. Il Big Arena en matazi histoire Big Arena si abanyarwanda bayubatse. Ni banque, c'est un investissement, like ni investissement extérieur, like il faut privatiser un secteur amam. Bien qu'il soit Big Arena quoi ni Bank of Kigali yachi sponsorise le tout. Il faut privatiser. On va quoi ma banque yo on a banque hombe. Banki ni homba twego banki homba. En même temps amara Big Arena ija. En fait kuko binzamera kuma concert, kuma forum, like ikintu cyose gihari kijami Big Arena kujya space la lens. Tumna abastari bose ama concert ya star bande bose baje yaje muri Big Arena namara amara garuka banki razi kuniyishuza nuko banki irazi nuko twese abana cyo bikaye to kambi banki razi kuniyishuza mwato kuma visoje mu étranger ni hanze nishuza nde nishuza nde c'est ça urumwe mu bajene bakunda basket urumwe mu bajene bafite indoto yuko tuzoba dufise ama stade manini yinya yo gukiniramo basket ariko koko nta kuntu twanguze umugambi wo kubaka stade mbega ntibikunda nta bantu mushobora gutumbera nta ba diaspora mushobora gufashanya hama mukagiraho umudodora kugira ngo umurongo urusha kugira ngo mushobore kubaka nkayo materiel bavuga abandi bafise ikibazo si suruhusha je pense pas que ikibazo ari uruhusha ndavuga cyane na muri Febabu turayaga ba president like n'abandi bo muri Febabu hari migambi kubaka iyo arena twe ubucanca kintu buze n'amafond sinon espace arahari ama espace ngaha hari yo kubaka espace nini mbwa le problème de fils ni nka Big Arena ngumantanga exemple Big Arena simya Rwanda mu Burundi sikona gira promotion ya Big Arena non nakaro exemple ijya Big Arena ikore asumwe yaga nk'ubikoresha electricity ikoresha renze donc natwe umva ngani nivyo kunda ndakunda kwibwira abantu menshi mu bihe tugezemwo ubu avec le problème avec les matara comme ça il y a isaba ventilation t'es un peu aéré il faut qu'il ventile 24/7 en tout cas dès que en temps il faut que moi aussi arrive il fait ventilation ça matara menshi
niba amatara yocika bisaba igitoro cyinshi nta matara dufise nta gitoro dufise twe ntibikunda ngaha ce serait impossible kubaka terrain nka Bikariya ntibishoboka mu nk'ibyo gihe nakunda atamatara araboneka ko itora amatara menshi ikonsoma amatara menshi cyane bon imana ishimwe hari abajoni benshi bafise ayo maprojet yo kugira ingomero kugira ngo kumbure dushobore kuronka umuyaga nkuba aha haruguru mwisare muri rirare n'ahandi hose hagiye hatandukanye abajoni no muri Inkerebutsi Day hari abo bashoboye guha ubushimwe kuko ko bafise imigambi yo kugira ngo bashobore kugwiza umuyaga nkuba mu Burundi akanatsindira amabaraje menshi ariko bakwa n'igihugu mbega babona yuko neza ko mu myaka 2 3 4 5 Uburundi uzobugeze he canke muri yambono y'umukuru w'igihugu cyacu yambona kazoza dufise ko tuzoba koko twamaze gushika muri iryo terambere nzobari ama-etape atandukanye nzobari ama-etape azakurikira twanze kuronka umuyaga nkuba ukwiye nico gitoro gikwiye nta kidashoboka kuko abavisionnaire barahari dijama imigambi hari ni myinshi je ngunda abantu zenya nk'irya edifice bubatse rya parlement charge kunisa la présidence kuningana kunisa like dès que turonse iyo ntuze amatara twaronka nico gitoro ubwo bu aspect bumwe dukeneye kugira tuduze iyo edifice yacu ya amatara basket byose birakunda like mbona kazoza ndabitahura kandi je vais être partie je vais faire partie de l'équipe zoyikurikirana kuko nana shaka guteza imbere muri domaine yiwanje ya basket ashaka yuko d'ici 3-4 ans c'est arena turekeneye kandi en même temps ivyo ça favorise investissement il est extérieur ça favorise amadevize yinjira mu gihugu kuko c'est avec le tourisme nuko ajya mu match yose abera mu Rwanda tupata yuko zone 5 bose baje gukina no mu Burundi la boosting ntuze bicaye boosting tourisme kandi niwo bazana amadevize tout ça ça aide donc en tout cas tugeze en fait cyane ama lieu touristique tuyaduze twubake n'amantuze n'ama infrastructure akenewe ajanye par rapport à la domaine toi turi mutfate nko basket tubase nk'iyo terrain basket nziza kozi ko ama match yose muri zone 5 yabere ngaho tufate nk'ama final yose ntuze tufate nka FIBA Afrique like match abere hajya ya ball uziko final ibera hajya basa nwaza bari ngaho alors sinon tu vois Congomani baje ngaho ils vont dépenser et quand ils dépensent ma dollars c'est ce qui nous manque turakeneye kuduza mwana natwe nibuke en fait niyo partie yo gutahura yuko umwe wese ubuzima ndafumugenda kuna kwatu ubuzima c'est pas une course ni marathon moi c'est kuri rythme yiwe puis en tout cas out together ko biraza buke ra uba equipe ya basket ni jya warukaje kona hajya ntuzenye nk'urunari rugura nk'aba equipe irimo aba étranger gusa udusha aba étranger benshi bari bazima bahembwa inoti nyinshi acu fata rero tumaze gutangura investissement yo muri basket quand tu muri balle ça rapporte beaucoup d'argent en termes de devises kunye tukana buke kuko en tout cas j'ai naté la basket kuri Toyota muri 2007 je pense 2007 barabondi gusa niyo idée yuko toi dufise ntuzenya aba étranger bakina mu Burundi nta yari hari ngarabu aso ma équipe afise ntuzenya bajwa nka équipe les hipo kuzana n'aba coach bavuye hanze bagira entraînement ajya kwitanya mwanje kwaje Saint Esprit Jean impeje quand yanje ya basket mpanda aba étranger bahari ati tino iki abanyamerika ati basi mu Burundi ukina basket mu Burundi harimo abanyamerika muri ntuzenya muri équipe les hipo abanyamerika batatu je pense umva na Cameroun abaki kera iyo idée yuko tukabisa mu bantu uze mu shobora ari étranger baza mu Burundi ntayari hari mwazi yose ni step by step tunabukebuke ni gute umuntu yo kwiga gukunda igihugu ciwe kugira ngo yumve yuko umutima uterera hariya iwabo umuntu ari ngaha mu Burundi umu diaspora kugira ngo yumve yuko nubwo ibintu bimeze nabi reka ngerageze kugira ngo mbega ndigikinoterere kugira ngo igihugu gitere imbere ico kiragoye gatonya kuko nazo ko umwe satanga papa yahageze muga investissement ntihamari amahera ushaka gutera ivyumviro ushaka gutera numboti cinzogura ikinshoye kugira cinzogura isukari y'abantu uzi iyo main d'œuvre yanyu uti amaramusi muri main d'œuvre ngwanda guri isukari ubuyi bazonywa like on tinjizo tamata buto like mais juste les idées ntanye ivyo vyumviro hama twegere ama bank cyo ntamubwira abantu yuko différence hari entre twebwe mu Burundi
hamwe n'amafaranga yo hanze amabanki arapiye cyane cyane investissement externe ama idée y'entrepreneur batanga idée amabanki ari étude ya ntuzenya projet yawe hakakubwira feasibilité yawe ya projet hama ubwo ati okay dushobora kuguha amaranga na gutyo hama banki nayo nabwira ati banki yazi kuntu yishuza kandi banki yamaze kugira étude yayo ya projet yamenye ko irimo amahera izogwa amahera ndogama nikakujya bya ubaka nation kun byatangwa ari bank BHP kandi ufite ko barabona n'ukuntu boba wayisiguye waje ugasigura neza ati projet imeze ukuntu nuko yisigure neza ubireke amafaze ya business plan yandike neza feasibility analysis byose ubereke ati gipanzuko bank yabitawe neza izogufasha kandi ngaje cyo dukeneye y'amantuzenya financement ya bank na part appui ma bank tuduse na partenaire abagwiza tunga bishoboye kandi bashoboye gufasha cyane mwana aboneka na en tant que umuntu mugwiza tunga c'est pas ça veut pas dire ko amara yawe go muca sisagura comme ça ubuzira okay tineti projet imeze gute genda musukira kwicana na gusatumwa bangahe kuna basigura projet ya basket ça n'a pas été facile kuko genre sinarinzwi naje mva hanze kandi je naje directement ça nous sommes idée wanje avec n'abandi ba diaspora toi tu okitiye toi amara tu kubaka qui 33 fils mugabo c'est juste un petit projet il y a un basket ya mbere ngati ya basket ya kabiri muturinde muzoyibona New Vision Pro Services ta kabiri zo bitandukanye kuko so dufite appui isumbije iyo twatanguje yuko turi bake ubu abantu baratwiga ko twazi kinoti mayikoze gute byaje gute l'idée ati yo business plan how to apply en fait rimwe bitebete ngo kwikutagashi like abantu bakeneye ubere kwandi ushoboye imbere ko babwira ati okay ubu like backup to try guhaye kwashaka kuza ati numva ati genda umujene navuye Dubai nkuzenya ndafama idée urinde maze gukora iki wakoze iki donc ubu utafite fondation ati tita yubatswe twayubatse mwayibatse gute ti ibintu donc bakaba amano mwakuye he like okay ti même la c'est quand même l'océide donc à ma banque tu vas intéresser à ça tu vas intéresser quoi bati ces gars sont sérieux quand la fille la vision la fille a une idée kandi à part je dois partenariat ma banque nabo bandi bagwiza tunga un investisseur ça aide beaucoup kuri genre de teri imbere gusumba yes bon dusoza n'iganiro cyacu ijambo rimwe kuba diaspora kumbure bamwe batinya ku investisa ngaha mu Burundi kubera ko kumbure bahemukiwe kubera ko bumvise amakuru y'abagenzi babo barungitse amahera mugabo bagasanga ibintu bashaka siko vyagenze nibaza ko ama experience batandukanye ku mu diaspora wese ari hanze so kumbwira yuko ngo biroroshe nivyoroshe na gatonya gusa abanza wishikire ngaho vyirabire kuko ama experience ico je nciyemwo sico nawe uzocamwo donc ishikire ngaho en tout cas ikintu dufise igihugu cyiza cyane kandi avantage dufise nuko ama secteur menshi ari vierge chay vierge like arakina investissement turakina ntuzenya mayide mashasha kandi avantage yo kuba warabaye hanze nuko warabanye ibintu byinshi ushobora implementinga mu Burundi umwe nayo mayide nazanye ajyamano nazanye iyo ntasimbira hanze ngo ndayabone je savais même pas yuko ari cette sorte de panneau je crois kumanuka narinze donc des choses à ma idée créativité ivuye qu'on a puisé à l'extérieur tuizane tu implémenter ngaha mais en même temps il faut être vigilant et nous savons en même temps la gutuma c'est pas assez simple ishikinga mutahe murabe kuntu imeze c'est vrai c'est pas facile tukudashamo bihe vigitoni byose mais n'ahandi hose baca mu zingorane natwe bizobera neza atwa ibiri imbere ni byiza and yeah imbonoka zoza 2040 na 2060 soyons fatigués natwe twijemo like twinjiremo tufashanye kuko aba diaspora tufite impact nini dushobora kugira kuri development y'u Burundi and yeah like let's do it yes bon tugane byinshi bigiye bitandukanye ariko kandi bifasha ku murundi wari wese kugira ngo kumbere dushobore guteza imbere igihugu cacu niki kintu usaba novuga leta usubiramo gato niki kintu wosaba leta kugira ngo kumbura ama projet yanyu akomeze koroherwa cyane ico nosaba cyane niyo informatiza ama system yose cyane kujyo mu diaspora ari hanze abafise yo accès kuma dossier yose akenewe gra investissement en plus niyo suivi ya ikoroha yo parti yo hotline sho kurikirana ati okay tino musina investissement ibi tindakeneye kumenya hanu
ibyo wanje aho bigeze iyo feedback kenshi no hanze ama feedback bavuga ati 3 à 5 jours ouvrables ubuzi exactement ryari ushobora kuronka iyo nyishu ngo ya une semaine 2 semaines 3 semaines nta kibazo mais pourvu que uronka iyo feedback ku investissement yiwawe canke ku ma question uba ufise hama leta nayo kuba diaspora basho gushika ngaha même pas juste aba diaspora umuntu wese afise ico cyumva cyo kwinvestisa mu Burundi batwe hafi badufashe muri amantuzenya muri amademarche yose je wundi ndashima cyane ntuze ministère ya jeunesse sport barafashe cyane kuri ouverture barafashe cyane kandi par après twagenda au mairie ntuzenya ministère ya relations extérieures harabafashe cyane numva bose turafashanya y'ama ministère en fait en même temps c'est pas facile yuko uri hanze ugira iyo impact kuri ministère genre like bakumenya kuko il faut kwishira ngaho umva ukabitura bakakubona bakakumenya et donc il faudrait que en tant que diaspora wishika ngaha ugashikira izo nzego je nkiri hanze sinzi ko byoroshe kubashikira gusa rendez-vous bakayigwa ugashika kandi ntuzenya soit ou assistant soit quand soit permanent change quand on a rendez-vous yo hejuru ce qui est très bien donc kudu facilita ama investissement cyane bihagaze ama autorisation matanga comment exactement ti aho dusabira ibintu binabijya go Yes, tugane byinshi kandi byiza byashoboye gufasha benshi bari kwadukurikirana muri commentaire munsi kuvyo twashoboye kuganira kumbega nigiki umuntu ushobora gukora kugira ngo ejo nk'igihe yejo ubundi tuzwe tugeze kugindi ntambwe ndagushimira cyane gose rero merci beaucoup ashimira abakunzi ba Magic Channel bashoboye gukurikirana ndetse nabumvise yuko imigambi yawe ari myiza bagiye gushigikira ndashimiye mwese mu kuri ikiganiro cha Magic TV ijyamye kuri Magic Channel ndashimiye kandi ndaza kudusaba gusangira kandi tuyagi kandi ku ani ma projet mashasha ari dufite ama projet nashobora kuvuga ama projet cyane kwakoze basket ama projet meza ahari kandi muzona vuba azori collaboration ya ma ministère avec la FEBABU ama banque amwe nashobora kuvuga ubu na cyane natwe nyine New Vision Pro Services twadofise imigambi myiza ya basket ego yes merci beaucoup mufise imigambi myiza ya basket kubakunzi ba basket cyane dukeneye amatara meza dukeneye ko basket igera ku rundi rwego turafise urunai turafise Dinamo turafise Rezipo turafise Ijimkana turafise ama equipe menshi akomeye ashobora kuja guhiganwa n'andi ma equipe turabonye Dinamo ikubita ama equipe ya Afrique du Sud ikubita ama equipe yo muri Kenya n'andi yose agiye atandukanye ibaze rero hamwe ho ruboneka n'ubundi burusho bugiye butandukanye bizuba vyiza cyane gose yes so merci beaucoup wose adukurikiranye uravye kino gano kuva ku ntangusha kumera reka kubisogira subscribe hamwe no gusharinga ibiganiro byacu bigiye bitandukanye asante sana